Historiquement vôtre. Historiquement vôtre, c'est aussi, vous le savez, l'histoire des expressions, l'histoire des mots avec Stéphane Bern. Le mot de la fin, Stéphane. Ce n'est pas une sinécure. Alors, étant donné la facilité, le naturel, la légèreté, le brio avec lequel tous les jours je vous raconte dans Historiquement Vôtre les origines d'une expression, on pourrait croire que c'est une chose facile. Eh bien non, ce n'est pas une sinécure. Plutôt que de continuer à me plaindre, je vais vous raconter l'origine de cette formule. Ça sera finalement beaucoup plus intéressant. Certes, Stéphane. Quand on dit ce n'est pas une sinécure, ça signifie c'est du travail. On pourrait dire aussi ce n'est pas de tout repos. Mais alors, d'où vient cette sinécure? Mais vous aviez raison, Mathieu Noël. Comme Et bien souvent. du Moyen-Âge et plus particulièrement du latin. Beneficium sine cura. Pas facile à Il y a replacer. une tentative d'accent latin. Oui. On dirait Oui, le pape, c'est- une imitation du Là, pape. une imitation. C'était mon rêve, mais j'ai très vite compris que je ne pourrais pas. Pas facile à replacer dans une conversation, mais ça signifie retirer un bénéfice ecclésiastique sans travail. En fait, le clergé avait pour coutume d'allouer certaines sommes à des personnalités religieuses pour qu'elles procèdent à des recherches intellectuelles sans avoir à se soucier d'inquiétudes bassement matérielles, ni même de participer aux offices. C'est payé à rien faire, Forcément, cet argent crée des tensions et des jalousies. On a rapidement caricaturé cette démarche en criant à la paresse, et quand on se plaignait de trop travailler, on condamnait cette pratique en disant « ce n'est pas une sinécure ». Dans le même ordre d'idée, pour dire « c'est du travail », aujourd'hui en Allemagne, on dit « ce n'est pas un lécher de sucre ». En Angleterre, « it's not a bed of roses », ce n'est pas un lit de roses. Aux États-Unis, « it's not a picnic », ce n'est pas un pique-nique. Ils sont moins chics, les Américains. Mais ma préférée, c'est l'expression espagnole. Ah. No es moca de pavo. Comprenez, ce n'est pas de la morve de dindon. En matière d'expression populaire, l'imagination et la poésie, eh bien, n'ont pas de limite. Peut-être parfois il faudrait mettre une limite d'ailleurs.